tātou pese I inga e whai wai lo ta hou ia o na whai e leo te talo whai e whio mai whitu na fumi o whanonga.
ngana whātu muria i le whiawhia, ma le whaaloalo i le nitu nao le whia. Mo mātou toi fo yatu i lau whio, o li mori le angana whātai teri, te tusa marau, ule whaso i fua, te i lava no le atu i le amatanga, o nei wha moe moena, ne ia au manu, ma manu mai o ua ao, le lava wa e tali whaalia ni mai. O whai ona au meia, le while ngu, mo le toa mahi, o le aise ngā se e ala i vaenga isi isi, o le fuafuanga e pio le wha moe moe ina i le mātou māno, ngā lia pule i lau fio. Mātou whaftai, mō tauru mana una. O mātou te talo i lau fio le li, le ia malu pui puia, Samoa, ua poto i le malaifono i te wham, i le toefo i atu. E mise o na tangata nuu, ma o na teitai. Mātou te talo whapitoa ma o whamuniana, ia mātou mālo whaalolumia. O e nā wasa mo maumai. We pray, Father, for a special blessing on the dignitaries, the leaders of the various Pacific countries who have joined us in celebration of the 61st anniversary of the independence of Samoa. We pray for their safe trip home, sail in faith. We pray that they will reach home safely in the coming hours and days, that they may reach their families and homes safely. We're thankful, Father, for the many wonderful blessings that Thou hast bestowed upon Samoa, its leaders, and its people. O mātou talo atu ai nei whaunianga wala, e ala i te suafa pa ia o ro walo Iesu Keriso. Amen. Whaftai atu ia, le atu nupele, ia se mai si whamnia te le lava o leo, o hi manuia, ia le a onas kumtas Tausaga, le whamantunga le nei Tausaga, Amen. And one for dignitaries, Amen. E tasi mole tua, Amen. Thank you indeed. Tātou whenai, e taini whape nei Tausaga fo, muia nei fiats.